Адырраҭара «Ажәеиԥшьаа» сынтәатәи аҭыжьымҭақәа рыҟны ҳарзааҭгылалоит ашьха иԥнашәахьоу, уи аҵасқәа бзианы издыруа ауаа рыҿцәажәарақәа. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ашьха ииашаны ахымҩаԥгашьа изныҟәгара хымԥадатәиу аҵасқәа ирызку аҭыжьымҭала. Уи далахәуп Ҭхьынатәи ашьхауаҩы Нугзар Ратиа. Иара дазааҭгылоит ихәыҷра ашықәсқәа инадыркны ашьха агәыбылра шидыркыз, уи инаҷыдангьы аиҳабацәа аҵасқәа шгәцараркуаз. Убри аҟынтәи ҳдырраҭара афырхаҵа ииҳәаша имоуп. Ҳхәыҷын, ақыҭараҿ ҳанхон, Ҭхьына ақыҭа, арахә ҳаман, ашәахә ҳаман, ашьха иашьцылан, арахә ашьха икаҳцон. Саб сицын санхәыҷыз, аԥшьбатәи акласс аҟны сантәаз инаркны ашьха сыргон. Ҳсыбаҩ сцәыласын, хәыҷык иԥхьа арахә ԥхьасцон, иаасцон, саашьаӡомызт. Убри азыҳәан сыргәарԥханы ашьха сыргон. Убыс хәыҷ-хәыҷы агәыбылра скит. Агәыбылра узыркуа, узцу еиԥш, ушыҟоу еиԥш, уныҟәгашьа шыҟоу еиԥш ауп. Ашьха имцац абыржәы аӡә думан уҿыҩухыр, дургәаҟыр, ашьха ицо ауаҩы иԥсы ишьароуп, қьафура дцароуп, иԥсы ишьароуп. Шьоукы ма ҳшәарыцоит, ма арахә ҳбоит ҳәа ишыҩуалақәа реиԥш иҽхәыжәуеит, аҩбатәи ашықәсаан душьыр дцаӡом аниугаз. Схәыҷын, дышԥаласуеи, анцәа днаигӡааит анырҳәалак, саргьы ауадра шьҭкәыцәаан сыҩны сцаны, аӡы таны исыман саауан, ажәра рҭахымзаргьы исыржәуан иааганы, сзырҽхәоит ҳәа. Еилкаауп ӡыда аԥсҭазаара шыҟам, аха ацәҳәыраҟны еиҳа ҷыдала иазнеиуеит уҳәаратәы аҳәамҭақәа саҳахьеит. Аӡыхь рҿы рнапы иара ус акҭарӡәӡәо иҟалаӡом. Аӡыжьқәа рыҟны аҽыкәабара уи зынӡа иатәым. Арҭқәа зегьы аныжьнатә иаауа хымԥадатәиу ԥҟарақәоуп, инагӡалатәуп иахьагьы. Аҽыкәабара ҟалаӡомызт, ушьапы унапы ҭарыӡәӡәар ҟалаӡомызт арҩаш аҟны, аӡыхь аҟны. Иуҟьашьыр ҟалаӡомызт. Уедрала итаны аӡыхь ааганы, ацыхаӡ ҳәа изышьҭаз иржәуан акәымзар, ус ӡык рықәырҭәозаргьы, аҭыԥ аҩныҵҟа иалымҵуазаргьы, аӡы рҟәандан, алабақәа ргылан, аупа харшәны рҽыркәабон адәахьы. Рцәа хтны ажәҩан иадырбаӡомызт ашьха. Аӡы иҭалаӡомызт. Ихәарҭам рҳәон, адыд мацәыс ҳазшаз инаалом рҳәон, уҽхтны ашьха адәы уқәлар ауӡомызт. Нугзар Ҳраҭ ицәажәараҟны иалкааны дырзааҭгылеит ашьхауаҩы ихымҩаԥгашьақәа. Агаҿа даҽа ҟазшьақәак амоуп, аха аҳаракыра аҟны ауаҩы данеихәаԥшышьа аҽакхоит, ихымҩаԥгашьа дацкламԥшыр, иаразнак иахьиныԥшуа ҭыԥуп ашьха, иҳәоит иара. Убри адагьы алеишәагьы ыҟазароуп. Зырахә зманы еицыхьчо рыбжьарагьы аҭыԥ аиҳабы ҳәа иалырхыз иажәа-жәазар акәын. Агәылацәа еибадыруаз зырахә еилаз ақәра акәӡамызт уа иҟаз. Ақәра, иқәра маҷзаргьы, иаҳа злашәа бзиаз, иаҳа ицқьаз, иаҳа еилкаа змаз ҳәа аӡә далырхуан аҭыԥ аиҳабы ҳәа. Қәрала дмаҷзаргьы убри ииҳәоз акәын ицоз, убри ала акәын ишцоз. Ацқьара аҟазара акәын уи аԥхьаӡа иргыланы. Ҩба, убри аҭыԥ аиҳабы ииҳәаз ҟалар акәын, уаҳа иауӡомызт. Даҽакала уа уеисыр ауамызт, ажәа еимоукыр ауамызт, уаӷьыр ауамызт, зегьы ихааӡа, иԥшӡаӡа ицар акәын. Ашьхауаҩы дымгәамҵроуп, агәамҵра ҟалаӡом акы. Аҩбатәи аиҳабы иаԥхьа ииасӡомызт. Аиҳабы еиҵбы убра ус еиԥш ала иҟоуп, ауаҩԥсы дааӡоит, аԥсуара далагәылакны, аԥсуа цқьала дааӡоуп. Избанзар, уаҟа ибоит аиҳабы ишизныҟәатәу, уа игхаргьы иҵарҳәо. Убри ала иаԥсуара ааирԥшроуп, ԥсуаҵас, ажәытә ԥсуаҵас убраҟа ихы ныҟәигозароуп. Ҭхьынаа рышьхацамҩала иуԥыло аҭыԥхьыӡқәеи ашьхақәеи дырзааҭгылеит Нугзар Ратиа. Иазгәаҭатәуп урҭ рдырра акыр шаҵанакуа, насгьы абиԥарала еимырдо хьыӡқәоуп. Арас аӡыхь акыдларҭа инаркны, аԥхьа иҟоуп Лаџ иааԥҭра ҳәа, нас Ԥшьҟан иааԥҭра ыҟоуп, нас Абгарра ҳәа иҟоуп, Еиҳәа зҭоу ҳәа иҟоуп, хыхь уахьхало Ӡыӡыкәыр ҳәа иашьҭоуп, нас Аҳаз алхырҭа ҳәа иҟоуп. Ажәытә абри ҭауади-аамсҭеи аныҟаз, ашьхақәа зегьы ҭауади-аамсҭеи ртәын. Арахә зманы, зхатәы рахә зманы ицоз, убра ақьалақәа ргыланы иртәаны ирыман, аҳаза ҳәа, аџьма рымырхуан, ажә рымырхуан, ҽак рымырхуан, ашьха иахьцаны ихьҳәуаз азыҳәан, абас еиԥш. Нас уи нахыс ачырасра ҳәа иҟоуп аӡыхь, гәыжь ахьԥсыз ҳәа иҟоуп, ажә ахьыршьыз ҳәа иҟоуп, ӡыӡыкәыр ҳәа, иӡыхь ҳәа иҟоуп хазы. Аҩада, нас акаҵәара аҩада наҟ уанхыҵлак, нахь нхыҵ-аахыҵ ламкыц ыҟоуп, арахь аӡкылҵәа ҳәа иҟоуп, быт ихаҳә ҵаҟа улбаауеит, нас араса аӡыхь аарышьха, уа ҳагәылсны акәын ҳашцоз, ҵаҟа Ҳарун иӡыхь ҳәа иҟоуп, Зосҳан ихысырҭа ҳәа иҟоуп, аилыҵырҭа ҳәа иҟоуп, нас наҟ Кабишьхаҟа аҳарҩаҟа ицоит, ҳара арӷьарахь ҳааҳәны, аҩада аԥсра ҳалаланы ацәҳәырахь ҳхалон, аӡыжь зҭоу аҟны. Уа уахьхало аԥхьаҵәҟьа Ҭхьынаа рышьхаҿ уахьлеиуаз, уа аӡырҭыԥ ахьӡын. Уа Гәарамиа Кәҷыр аҭыԥ ду ҟаиҵан, егьины иара идкылан, ибзиан, иԥшӡаны егьин иман, иахьагьы иҟоуп. Хыхь аҩада ажәырҭыԥ ҳәа иҟоуп, нас адәыҩада иахьаҵанакуа аҩазыра ҳәа иҟоуп, Камбашь зҭаԥсыз, аӡыжь зҭоу, Кабиҿаԥара, Сарҿаԥара. Кәырҷыр Гәарамиа ибзианы дыжәдыруазма итәарҭа, игыларҭа? 12 шықәса ашьха сиццахьан иара иҭыԥ аҟны. Дзеиԥшрази ашьха? Дыбзиаӡан. Убыс еиԥшала дыҟан, узхара уфеит, уиздырӡомызт. Уажәы зегьы иҳамоуп, иҳахӡоуп, Анцәа ириҭааит аԥсуа жәлар, аха усҟан хәыҷык иҵегьы амазарақәа анмаҷыз егьыз, убра ӡыхь леиуеит иҭыԥ аладахьы, аҩы, ауатка, ачаџьика, сара убра схаланы ажьҵаа изыкнаҳамкәаны сымбаӡацызт. Ажьҵаа рыҩаны ирԥшшаны изыкнаҳамкәан, уи шыкнаҳаз имаҷхо иналагалак даҽакы ишьуан, ихатәы рахә иман, дреигӡаӡомызт, ифон, ижәуан, иааиуазгьы пату рықәиҵон, ҳаҭыр рықәиҵон. Абра рыҩы уҩнаҭаҟны узыҟамҵар ауп, убыс пату рықәиҵон инеиуаз зегь. Ашьха цәҳәыраҿы ашәарыцара ахқәа зегь реиҳа иуадаҩуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уаҟа иаҭахуп агәашьамх, ашьхацамҩақәеи аҭыԥқәеи рдырра. Убарҭ инарҷыданы ахрақәа урзыманшәалазароуп. Ацәҳәыраҿы ашәарыцара зынӡа даҽакуп, умыццакыроуп, уеизԥшыроуп, амшцәгьа учҳароуп иара убас ахьҭагьы, иҳәоит Нагәзар Раҭиа. Ашьха ашәарыцара аҟны ахьҭада акыргьы ауеит, ашьха иҟоу аԥша исыр ауеит, аҵаа исыр ауеит, хәыҷык агәыӷәӷәара, амч аӷәӷәара инаҭо деилыхха дҟалоит, ҩба, ашәарыцаҩ ахаангьы абна агәҭа даанхаргьы амлагьы иҽаиркӡом, ахьҭагьы иҽаиркӡом, амшцәгьа иҟаларгьы акгьы ихы иазиуӡом, избанзар иара иҵахьеит, ԥсҭазаарала ибахьеит, ихы игахьеит. Аибашьра аангьы иӷәӷәаны иахьхәарҭахаз ыҟоуп, убра избахьаз, абра ахыхьчара аҟны иахьсыхәозгьы ирацәаӡоуп. Аибашьраҟны аҟәҟәаҳәа ианааҳаларҵалак, аҽыҵәахышьа уақәшәозароуп. Абри ахы уҩны уаҿамлартә азыҳәан аҽыҵәахышьа, ахыхьчашьа удыруазароуп. Уара хыла уи иааины уара душьыроуп уаӷа, мзар уишьуеит. Уара уҽумҵәахыр, уккаӡа угылар, угьежьуа уааимпыҵахар, уишьуеит. Уи даара ихәарҭа дуны, абарҭ аибашьцәа ӷәӷәақәа, аҷкәынцәа бзиаӡақәа, каамеҭ ирыхәеит аибашьра аҟны, абри ашьха аҟны ирымаз, убраҟа аԥышәа ирымаз. Уажә ус рҳәоит, шәарыцара ҳцан, ҳахьцаз, хԥа ҳшьит, ԥшьба ҳшьит, уҩыза рҳәаӡомызт. Иҳаҭәеишьеит рҳәон, ажәеиԥшьаа иҳаҭәаршьеит. Иҳахәҭаз ҳарҭеит рҳәон. Исшьит ҳәа ари мчыла уқәԥаны унеины ушьны иугазшәа, иҵасӡам ҳәа ажәеиԥшьаа рахьала иҟалаӡомызт, ус ҿырҭәыла уцәажәар ауӡомызт. Ашәарах џьара иаҿаны ианибалак, ацәахыхтә збеит иҳәон. Ашәарах збеит иҳәаӡомызт, ацәахыхтә збеит иҳәон. Нас уи иашьҭалан, ираҭәазар ироуан, ираҭәамзар ироуӡомызт. Уи иубо зегьы ушьыр ауӡом, иубо зегьы уакьысыр ауӡом. Бзиарас иҟоу акызаҵәҟьа ауаҩы изхара изымбо ашәарах уара угәамҭаӡакәа, уара утәаны уанахәаԥшуа узхара аҳәышьа, атәашьа, аки-аки шеихӡыӡаауа дара, 10 еицызаргьы, шьыбжьон ҳәа итәаны рыԥсы аныршьо, жәба тәатәак гылан иԥшуеит, иԥшыхәуеит. Ахыргьежьуа абас еимдон. Уи ааԥсаны иантәалак даҽак ҩаҵҟьоит, ус анцәа ишеит иара, рызегь еилатәаны иубаӡом. Ак гыланы иԥшуеит, рызегь тәаны иҟалаӡом. Аԥсны шьхатәылоуп, аԥсуаа еснагь рырахә-рышәахә ашьха икарцон. Уажәы ахьшьцәа маҷхеит умҳәозар. Усҟан аԥсасеи ашьамаҟеи рыла иҭәын ҳашьхақәа ҳәа ргәаладыршәоит ашәарыцаҩцәа. Арахә ааӡареи ашәарыцареи еидҳәалоуп. Ашьхауаҩы дахьугалакгьы дышьхауаҩуп. Иҭеиҭԥши иныҟәашьеи рыла дудыруеит, дыццакуп, деилҟьа-еилӷәыцәуп. Ашәарыцара иазыманшәалоу дшыхәыҷу ашьха иадҳәало иоуп. Ауаҩы иҟазшьақәа ашьха ианаалозароуп, дшәарыцаҩҵәҟьоуп ҳәа анизырҳәо. Зегь раԥхьа иргыланы дразызароуп, иԥсы бжьазароуп. Усҟантәи ашәарыцаратә ҵасқәа раӷьырак иахьа ишуԥымлогьы, иҟоуп еиқәхаз, хырԥашьа змам. Урҭ шаҟа ирацәаны иудыруа аҟара абнаҿы ииашоу ахымҩаԥгашьа уақәшәоит. Ашәарыцара аҵакы еиҭасит уҳәар ауеит анкьа иахьатәи аамҭа еиҿурԥшуазар. Иахьа аӡәгьы амла дакны ашьха дцаӡом, аха гәаҳәарак имоуп, ашәарах абара, азнеира, аныҟәара уҳәа. Еиҳа аспорти аԥсшьареи ирзааигәахо иалагоит ҳҳәар ауеит. Ашәарыцара ҳәаны абри иааԥшьырган, абџьар ду кажьуп уажәы. Аибашьыга абџьар рыман ашьха ицаӡомызт, иҟалаӡомызт. Ажәытә машәырк аухьазар, абџьарқәа ҭаҵәахны егьины ажәытә рыԥсы иаҵаҵаны ирыман. Амашәыр зларухьаз абџьар ашьха икыдыргалаӡомызт. Ашәарыцара ари ԥсшьароуп, ари ԥсҭазаароуп, аԥсҭазаара абзиа еибабароуп, аԥсабара бзиа иунарбоит, узхароу узахәаԥшӡом. Абри пату уақәҵатәуп, иара ишатәу еиԥш, икәамаҵамақәа иамоу зегьы узыҟаҵар, еиӷьу ыҟаӡам. Сара абыржәгьы агәамбзиара шсымоугьы, сыԥсгьы сшьагьы убрахь икыдуп. Аӷәыцәны иалхны иҟарҵон, ашьапқәа аҵаны аишәа хәхәаӡа, ажәытә еишәа. Аҭыԥ аиҳабы иалырхуаз убри, абырг аиҳабыс иҟаз ахьча ишәа ҳәа иашьҭан, абас ахы хугольникшәа иҟаҵаны, ашьапқәа ҵаргыланы ирыман. Абри аишәа андыргылоз рхәы нықәырҵоз иааган ахааны иаҿадыргылон, асқам ирҭон, абра ддыртәон, ихәы убра хазы ирҭон. Абри егьырҭ зегьы ахьтәаз азеиԥш данырҵаӡомызт, данылаӡомызт иаргьы, иаҳа пату иқәҵан ҳәа, иаҳа ҳаҭыр ақәҵан ҳәа иԥхьаӡан. Убри дантәалак, ихәы нанырҵалак, икәацума, ибысҭоума, иааирҭоз, дтәаны дыԥшын, егьырҭ зегьы антәалак, ачыс зкыз амаҵуҩыда, иара инапы иркӡомызт, егьырҭ зегьы анаатәалак, ашьхалԥха анцәа иҳаҭ ҳәа иҿаҵа анҭичлак акәын акрыфара ианалагоз. Уа ус иҟарҵоз ыҟан, аҟәрышьқәа ахмаҷыр рҳәон, ачаҟәа, абжа ахырҵәы нҭаҭәаны, аиҵбы дыҩн днеины, ацыха аӡы ахьшәашәа ааган иалаҭәаны, ирзықәиргылон, ӡышхәырас иржәуан, ахырҵәы рышлаҟаҵаны. Убри аиҵбы иҟаиҵар акәын, аиҵбы дыштәаз, маҷк еиҳабыз иҟаиҵар, ани аиҵбы изыҳәан ихьымӡӷын. Дарбан шьхаҩызаалакгьы ашьха дзыниаз ахҭысқәа еснагь игәалашәоит. Иажәаҳәарагьы алоуп. Убас иҟоу ак ҳзеиҭеиҳәеит Нугзар Ратиа. Ашьхыҵра аамҭа ааит. Ҳааигәа-сигәа ҳаскьын маҷхо иалагеит до. Арахә, рҳәеит, абрахь ҿаԥарак ыҟоуп, иҩаганы иҭаҳҵоит, рҳәеит. Саб дыҟоуп, Урлам Салаҟиа дыҟоуп, Ҭардуа Кәҷыр дыҟоуп, Марцхәлаа Леуа дыҟоуп. Абарҭ арахә абра аҭыԥ ианаҳҵан, аҩада ԥыҭк иҩахароуп до, ҳаскьын бзианы иахьыҟоу ихагаланы убра иҭаҳҵоит ҳәан ҳцеит. Саб ихы ҭызгоз нашьҭысхит, иабауго арахәыҷы, иҳәеит, уахы уаӷрагылоит, иҳәеит, умч ақәхаӡом, егьиун. Исымоукәашьа, ус схысуан, аҵарақәа среихсуан, егьиун, ацәҟьа кыдҵан, егьин. Ани Уарлам ус иҳәеит, уара хәыҷы, иҳәеит, иа даҵалан дцоит, даауеит, уара иабоуныно, иҳәеит. Ани Уарлам иаҳа сидкылашәа симан. Абџьар шьҭысхит, ҳцеит, арахә ҳрыҵаҟьан, ихаҳцалан, хыхь иҭаҳҵеит, егьит, иаатәан уажә арахә агәақьҳәа иалагеит. Абра ахаҳәқәа рҿы инықәтәа-аақәтәеит, егьи. Саб ус иасҳәоит, абра каҵәара хәыҷык ауп, егьыбжьаӡам, сыҩхалоит, схык сықәԥшын сааиуеит ҳәа, схәыҷымзи дсыцәшәо. Иабыкәу уахьцо, уҟьалоит, егьиуеит, иҳәеит. Ари Уарлам иҳәеит, дышьҭоу ишьапы иакӡом, иара ҳаштәоу дхалан дылбаауеит, иҳәеит. Сахьыҩхалаз, Ус избахьан сара, ашәарах шьны аҭыԥаҿ иаарго акәымзар, аԥсы ҭаны ашәарах ыҩуа иԥо сымбацызт. Аполлон Шьынқәбараа гьы ишьны илбааргон аҭыԥ аҟны, избахьан Алиоша Салаҟиа, Серби Шьынқәба. Сыҩхалан, ҽҵыск ықәгылоуп аброра. Мархәацк ықәгылоуп, ԥшӡа ҟәаҟәараӡа, ари аҽа амацара ара иаазгазеи, аасгәахәын, скылатәан сшаауԥшыз, атәыҩақәа агьамоуп. Ҳара ишәарахуп, ушьҭа ишьтәуп, сҳәан, шәақьла лықәскын, сыхсны ахыҵәҟьа илҭасатәан, иааҳәны илкаҳаит. Са сгылан, ари сызхара сахәаԥшны, егьин схыҵын сааиаанӡа, арҭ сыуаажәлар алада ицеит аҭыԥ ахь. Ашьыжь акыр ҳамфац. Иааи, сыҩн сылбааны сааит, уа акыргьы бжьоуп. Санааи, шәабаҟоу, рҳәеит, уабаҟоу, егьи рҳәан. Уара сабаҟоума, абас ашәарах сшьит, сҳәеит. Икажьны сааит, шәызааи, сныжьны егьин, сҳәеит. Ирбан шәараху, иҳәеит, саб агәра имгеит, шәарахума, иақәтәи ишьӡом, иҳәеит. Ҳаижьоит, иҳәеит. Уара ушԥеижьон? Ани Уарлам, уааи, иҳәан, аҭыԥ ашьҭахьҟа снеигеит. Ишԥоубеи, ишԥаҟоу, иҳәан, иҭиҵааит уаҩҵас. Ашьагьы сыхьтатан абраҟа. Ашьагьы сыхьтатан. Акрыфара иаҿын, рхәабжа рымфац. Шәгыл, иҳәан, дҩарыҵаҟьан, Уарлам Қәрыла дреиҳабын. Шәгыл, иҳәан, зегьы аԥенсиа ҭырду хәыҷы раԥхьа дҩагылеит. Ҳаиманаахо ҳәа. Иахьа иахьысшьыз аҭыԥ аҿы снеит, ашьха зегьы еиԥшым иара, исыцәҩашьеит иахькажьыз уара. Уи анахь сцан исымбеит, арахь сцан исымбеит. Ара исаб рыцҳа ус иҳәон, абри ҳжьаны ҳааигеит, аха уаха изызуа жәбап, иҳәоит, ҳашнеиуаз дахыҟьашеит иара ихаҭа. Уа икажьуп изаӡа, ақәасаб аха изааҟәыҵроуп. Нас еиҿыхны егьин иҳаман ҳааит, ахаан исхамышҭуа уброуп раԥхьаӡатәи ашәарах ахьызбаз, иахьысшьыз. Гәык-ԥсыкала аԥсабара иазыҟоу, уаҟа ахымҩаԥгашьа иаша аиҳабацәа иабжьаргозҭгьы, иахьа иара ашьха иамадоу, мамзаргьы зҽамаздарц зҭаху рзы ажәа иҳәеит Нугзар Ратиа. Саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, аԥсуа ахацәа, ашьха ицо, бзиа збо, ишәарыцо, пату ақәызҵо, иатәым ҟашәымҵан. Ашьха зегьы ирзеиԥшуп, изхатәу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, ари адунеи ԥсҭазаара ашоу еиԥш, зегьы ҳзеиԥшуп, зегьы. Пату ақәышәҵа. Аӡәы иџьабаа ԥхасҭашәымтәын, аҭыԥқәа дыргылоит, ибылны иаауеит. Уарбан ԥсуазаалакгьы ашьхатәыла иааӡаз, ҳанацәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа зегь убри ала акәын ҳшааргоз, арахә, ашәахә, арахә анҵара ԥхашьараӡам, арахә ахьчара ԥхашьараӡам, иԥхашьароу акагьы умамзароуп угәыла уаниҳәо. Сшәыҳәоит, ажәлар, пату ақәшәҵа, шәхеиԥш, ашьхатәылагь пату ақәшәҵа. Адырраҭара ахыркәшамҭаз ишәыдаагалоит ахархәара змаз ажәақәа рҵакқәа. Ацыхаӡы, ашьхаӡыхь. Иҟоуп даҽа варианткгьы. Ашьхаӡы ахьыртәу, ацыха захьӡу аҵиаа ахьамоу аҭыԥ. Ааԥҭра, ааԥын арахә рыманы иахьтәоз аԥсҭа. Ахьчаишәа, амҿы иалху иҷыдоу акрықәфага. Ахмаҷыр, ахырҵәыжәга. Ахырҵәыршла, ахырҵәӡҩа. Ахы ҭызго, ашәақь.